Nyinga Christopher Komakech, Parish Priest Christ the King Parish Kitgum. Tin atye ki yomcwiny ni watye ka kwero ceng buru. Onyo Ash Wednesday. Dong ceng buru en aye acakki me kare me Kwarecima. Ceng buru en aye nino ma yabbiwa kare me kica ki mar pa Rubanga. Nino 40 cakke tin me o i cer pa Yecu Kricito nia Paska en aye. En aye kare ma wan wayubbe iye me neno ni waroco kwowa ma lubbe ki miti pa Lubanga. Waweko kwo me col piny me ban wek wayubbe maber me jolo Kricito i yo me yatariya, can, to, ka dong cer ma mere. Ceng buru en aye nino ma konyowa me lwod matut i kom kwowa. Ma nongo waciko wangwa i kom Kricito, Kricito ma en aye mar ki kica pa Lubanga ma odoko dano i kinwa, wek okony wan nino ducu me neno ka wan watye ka wot kit ma en mito kikome, i yo maleng, kit ma en Kricito lwongowa me kwo kwo maleng pi kwowa kulu. Wan ka waketo bur i wiwa i ceng adek me Kwarecima kiti eni nyo ceng buru, en aye lanyut me ngut pi ban ki racwa macalo lwak pa Rubanga. Walego ni Rubanga otimiwa kica, ominiwa kero manyen nyo graciane wek okonywa me kwo kwo matir, ci makato wek oyubwa pi jolo Kricito i yo manyen, i yo me can, to, ki cer ma mere, ma wan walwongo ni Paschal Mystery. Dong, Eklisia lwongo wan ducu i kare man macalo luye me bedo ki cwiny acel, me bedo ki neno manyen i kom kwo me yewa i Eklisia dok bene wa i society wek okony wan ducu me timo gin ma Rubanga mito. Gin ma Rubanga mito aye ni watute nino ki nino me bedo jo ma cwinygi leng, jo ma gikelo kuc i kin dano, jo ma lukica, wek i agikkine ki mar ki kica pa Rubanga i Kricito, wan bene wanong larre. Ento ma kare me larre me agikki pud peya oromo, wan wakwo ki deyo kit ma Rubanga mito ki kuc. Dong i kare man me Kwarecima, myero wanyut ka maleng yewa ki konyo dano ma wacung kacel kwedgi. Lega ma wan walego okony wan ducu me nongo kero manyen wek waket yewa i tic i yo me mar. Wek wakel kuc i kin dano. Dong watimo kica i kinwa ka ma watimo ban, kit ma Kricito tye ka mito ni warocce, watimo kica i kinwa wek wakwo kwo maber. Macalo lwak pa Lukricito, lwak pa luye, i Kricito ducu ka ma watye iye, weki ka adiki ma wakwero Paska, wakwer ki cwiny maleng, dok bene wakwer kit ma Kricito kikome mito. Dong alego gum ni nino 40 man obed nino me gracia pa Rubanga tika i kwo pa dano ducu. Gin ma mitte macalo cik ma myero walubi en aye lok kom nirii kec. Myero warii kec i ceng adek me ceng buru ki dong i ceng abic maleng. Ki dong i kine eni bene i ceng abic ducu myero wan pe wacam ringo. Ringo, wan wangeyo maber ni ringo obedo cam mamit. Dong Eklesia okati ki lok enoni pi tyen lok ango? Ni wek okony an laye weki atute me diyo kita me dano, weki ajal gin moni enoni me keto deyo i kom Rubanga. Ento makato, ka an ari kec dok bene akeng ringo calo i ceng adek me ceng bur kiti eni ki ceng abic maleng, myero i agikkine ogud kwo pa lawota. Ki dong i kare eni ma wan watye ka yubbe me kwero Paska, pire tek ni watute me jukke ki i kom jami ducu ma wamaro mukato kare, ma kare mukene weko bene dok poko wako ki Lacwec. Tye jo mukene ma bene gimato kongo i rwom ma malo tutwal i kare me Kwarecima. Pore ni in Lakricito nyo Lakricitayo itute me diyo kiti enoni weki pe imat mat marac tutwal, weki ka twere igwok bene cente ma onongo in imato ki kongo-ni wek ogud kwo pa lacan lapeko ma tye i kin dano. Gin ma pire tek makato ducu en aye me tute me weko kwo me bal wek wakwo kwo kit ma Kricito kikome mito, kwo mupore, kwo me mar, kwo me kica, kwo me deyo. Valentine's Day obedo nino ma pire tek i kwo pa jo ma gitye i odi dok bene pire tek pi dano ducu ma gimaro kwo ma myero i kin laco ki dako. Gin ma pire tek makato en aye cwiny me mar. Nino eni myero okony jo ma gitye i relationship ma gitye ka kwo macalo co ki mon i odi me roco kwogi me mar wek ka kwo pe tye ka wot maber gin gutute me cako nyuto mar me ada i kingi, guroc miti me kwo me ot maber. obed i cwinygi. Tin-ni opoto i ceng buru ma myero kwer i rwom ma malo obed peke. Dong pire tek ni in ma itye Lakricito, in ma itye Lakricitayo ma laye i kom Kricito, ma iworo cik pa Eklesia ki cik pa Kanica, myero inen ni kwer ma kiti eni pe obalo niye ma megi. Jami ma Eklesia waco ni pe atim wek obedi, ento gin ma pire tek en aye moko tam me medde anyim ki kwo me mar kit ma mitte kwede. Pi bulu ki lutino, pire tek ni i nino ma kiti eni, pe kwer aye gin ma pire tek, ento me cako lwod matut ka gwok nyo Rubanga olwongo in bulu moni, awobi nyo anyaka, me bedo i kwo me ot nyo me bedo macalo won ot nyo min ot. Gin ma pire tek en aye lwod matut dok bene ilegi wek Rubanga okonyi. Ento namo, myel, kono Lubanga ora pe romo kelo deyo i kom Rubanga. Gin ma pire tek makato en aye cwiny ma ocung i kom mar Rubanga ki mar luwotwa ki kwo kwo matir kit ma mitte i lwongo ma Rubanga omiyo. Bene akwanyo dong cawa man me lego gum bot jo ducu ma gitye i odi, Rwot Rubanga omed margi gukwo ki deyo wa ki kuc.